Ngelh kei ngei. Hello. Dena siapa kiang suak kei ciapteh pen. Ciapteh khat. Dena Kawlte a phungzite hi leh a zi a tate nih lamte nusian gam sungah te a thai. Tua pen kuamah om lo i ciah mah hih zo lo ding lungsim tua pen khami kici maw? Khami a kici. Ei a pen tua na genna sungah mi tam lakah, hih bang lakah, a sia a hoih lakah ei kisin ngiat. Lungduainate tua pen ciang le hoih sa tua pen. Amau a dan ei zong hih leng hih zo lo nang om lo, kuamah om lo i ciah gei ah. Hi e. Ei hih bang lakah a hih ning neng lak mah kisin kul, i lungduaina i lahkhiat kul. Hi e. Tua hoih sang tua ciamteh ngiat ding. Thang en musak ci, lungdam ei sia. Amen, amen, lungdam ei. Ei a pen bang ci, i tate a kah laitak mah a tua gahkhia ding sia, lungduaina gahkhia ding maw? Ai a guai. I pasalte hong ciah tak ciang a, a mawza utna teng a lawn mang ta le zong tasa lungduaina ngah ding, itna ngah ding hun i se maw, ai a guai. Pa Piak Khizen Vang lakte bang bang ci. Na sam zang uh zong mun khempeuh na sam pah om mai a cihte pawh tua sung lian ah agape itna gah ding hun i se. Ok, a dang a dang. A Kawlte tawh kibang lo. Kawlte pen kuamah om lohna le, kuamah om lohna leltak a haksa lopi maw? Lem lele maw? Dang dang bang om lai. I ciapteh, i ciapteh. Ciapteh he zingsang pana. Guai khut betna pe dih nei guai tate pawl pen. Mohenga a nek khit nangawn a ciamteh lai. I nuntakna sungah pen thei ngeingai na zangkhia lo cih pen i sungah pen zatkhiat ding. Nei thei. Thahatna vangliatna hong pia ciang. Dingkhia ngiat ding, i musuak mahmah ta le tho ngiat pa. I zite tawh itna lak ding ina. Tung pana hong pai itna pen i zite tawh lak phot ding. Nidang a nuak niam gamnate zong khawl ta ding. Hi lian tai. Na kisin lian ding ka ve tun pen. Bang a ci peuhmah hiam aw sin ngiat ding. Khut betna tawh kipsak ding guai. Thupi. Tuni pen mente na se mawk ve le men lamte. Nupi lamte le kong su lua cia bang a lo maw. Gen lai duh, gen lai duh. Khutpi pen i belh lian cianga i laih lian pen. Tua bel i hih ngei lo khat i hih ciang mate. Hi e. Haksa bel haksa mai. Amen. I zat ngei lo khat pen ei khut ciatciat mi khut i kawm loh nang nuam pah lo maw? Tua ciah ei bang khawng kici thei ta khat le khat pen inn khawngah lungdam kicih khawng pen nuam kisa tangtang khol lo e guai. Tate hong maisak in cih khawng a miak guai. Hong maisak in, sorry mahmah ei cih khawng kitamzat nuam lo pong e. Pasal thum lo ding ci gemgam pong in. Ai, tuni a kipan. Sorry mahmah ei cih khawng. Hih gemgam pong mawk hi lo e, ken tua zang thei lo hi veng aw ci mawkmawk e. Nupite bang bang ai ta, kamsiam khawng zong bang ci ta. Aw nem khawng. Pasal i ziten zang den le uteng khut lam. Aw nem tawh hopih den le. Ok. A dang, a dang a lam lote aw khauh ta le deih maw le. Ziten hong hopih takte aw nem tawh hopih hen tua deih a ci teng khut lam. A lam ngam lote beh a ziten nuai kik kha le cia. Phamawh lo tua kipana. Tuam kha di ding mate. Aw nem a kideih ciat ai maw guai. Aw nem ai ve. Ai anga en bang ci den ai ci ba zang ngei phot lo i cianga zat ding pen hamsa sa. A man ai nak le zangzang le cin bang ci ding. Zongsang ding tua pen thupi mahmah. Tua hanga tun dena i gen bang ai ta a masa penpen head level i cih pen i head level pen Lai Siangtho ah hong bulphuh phot ding. Ei a manin zang ngei in zang ngei ta kei ding. Lai Siangtho cih man ahih manin ka sep hi ci masa photphot ding. Amen. Ken zang ngei lo ka hih ciang tua dante cih bang hi lo ding. Lai Siangtho cih. Tua mah banga na lungsim puakzia ai ve, heart pen lungsim puakzia. Ka lungsim tawh kituak kei cih bang hi lo dingin Lai Siangtho cih leh ama man zaw ding cih maw. Hih level a kikhel ding. Tua khitte hand level i cih takte semkhia ding. Hih i sep takte pen I don't feel like it cih bang hi lo ding. Sep ding tha dah ei cih bang hi zenzen lo ding. Lai Siangtho in ci ahih manin ka khut aw sem in, ka kam aw ci in i cih pen Jesu Topa a neihna ahi ve. I tel thei diam? Peter in ah bang ci ta, na ngen a thukna lamah khuh in a cih takte bang ci? Aw, ahi ve, lawp mahmahna tawh ci het lo ahi ve, bang ci ta. A ci le sa pen ut lo ahi ve. A mi lui ngeina pen ut lo ahi hang bang ci? Topa bang ci? Nang ci na hih manin a cih pen Topa neihna ahi ve. Amen. Bang le bang le, mate a kitawngte bang hi le bang ci? Va thum in hi mawk ahi ve. Amen. Va thum in. Lai Siangtho maisak ding ci. En bang ci? Na pa tawh nong gen zong maisak kei ci mawk e. A tawh na pa tawh ci kiukeu zenzen. I nuntakna zong ngaihsun kik ding e. Tua ciang sem, mate zui i cih pen a taktak Jesu Topa a i neihna a kilatna pen hiah i sepkhiatna hi ve. Tua i sepkhiatna pen bang level ah kizang hiam cih leh habit level ci-in ah i zongsatna zaw kilaih ding ta zen ahi ve. Hih zongsatna cih pen ei a dinga hih level hong tun taktakte bel nang thupi mahmah. Zongsatna level khit takteh nang a pen bang hiam cih leh nang i identity ci ni. Na hihna maw? Na hihna pen, dena Lai Siangtho sunga na hihna pen mi i muhkhiat a hong kilang ta e. Tun gentehna na ci ni. Zu tama cih bang hi leh, a yet tama ahi ve maw? Tama cih limlim pen a baih lo ahi ve. A yet tama i cih pen, kal khat ah khatvei khawng lawmte tawh kimuh ciang dawn zelte a yet tama kici hia? Ci lo, a bang cite? Zingsang tho le bang ci? Zingsang tho le dawn hi mawk ahi ve. Tua khit takteh, lum le zong bang ci? Dawn. Zana tayinu cihna bang ci ta, zana tawm khat khang lo le zong bang ci? Dawn hi mawk ahi ve. Tua khit takteh, Man U bawlung puai bang gum in a zo le bang ci? Lungdam ahih cianga dawn hi mawk ahi ve. Columbus te le Battle Creek te bang kisui. Battle Creek te bang zo le bang ci? Dawn. Zo. Ahi hanga ama i bawlung team ten lel le a heh suak ahih ciang dawn. A zi tawh kitawng le zong bang ci? Dawn. A zi birthday hi le zong nuam ahih ciang bang ci? Dawn. I tel dek guai. A zi birthday ahih ciang bang ci? Dawn. Tua bangmah a Korea ka tama vanglak, Korea uk, Korea zatlan a uk vanglak bang ci ta? Zingsang tho le zong en. Korea ka bang dawn hi. En tama i cih pen tua na hi maw? Den ciang Lai Siangtho tawh bang kituak hiam ci ding mate. Korea zatlan a pasal in a nik deih leisak lo ciang nuak ahih ciang a nuak kawma Korea ka en hi leuleu maw? Ahi a guai. Tua bangmah a an huan le zong en. Tuibuk pai le zong en. Phone zong tua bangmah hi ve. Tuni-in ah nang bang tama suak na hiam? Tua pen nang i hihna hong suak e. Na i hihna. A tawpna bang ci? Tua bel phone a en en khat hi vaw. Tuni a masa, question masa kong dot penpen a bang, how do you want to be remembered? Nang bangin hong kiciamteh leh ut na hiam? Tua ciangah min khat gen mate. Tua nu min a cih takteh, tua nu bel a hanghang hi ve aw i cih ziaute pen khatvei a hang hi dek lo maw? Zingsang tho le zong bang ci? Hang hi mawk ahi maw? Sun hi le zong hang. Nitak ciang a hang. Tua le nang a hanghang in kiciamteh ut na hiam mate? A phunphun khat hi ve cih zong pen a kingah pah hi dek lo. Tua hang, a phunphun khat hi ve cih khawng. Ahi a guai. Tua a zin bel a pasal zo ta kei cih khawng zong, khatvei a kingah hi lo. A A mawkmawk hi dek lo mate. Zikita cih khawng zong, zikita cih khawng zong khatvei hi lo. Tua ahih manin tuni i nuntakna sungah bang thupi hiam cih leh zongsatna hi maw, tun habit level ah a piang nuam hi ve tu kal, tuni le zing ciangah maw. Tua hangin ah hih na khut tegel zong na hih takteh a nuam pah hia? Nuam pah lo. Ahi hang sem kinken na hih ciang ngaihsut om nawn lo a, hih mun lecin tua ahi ve. Tua leh zingsang na thawh uh teh mai phiat masa maw, ha nawt masa, tua tegel? Mai a phiat masa teng khut lam, mai phiat khit teh ha nawt teng. Ok, mai phiat teng bangzah om, la vo, la vo. Mai phiat khit teh ha nawt. Ok. Ha nawt khit teh mai phiat teng. Ok. Tua leh to do list, appointment sep dingah zingsang ha nawt masa ding, mai phiat ding a ci om hia? Om lo. Ahi hangah tua pen sem tawntung na hih ciang bangci, nang a dingah habit zongsatna hong suak e. Tua mah bangin ah tuni i nuntakna sungah pianthak khit takteh a kilamdan mahmahna limtakin ah en leng. Denin ah i mohenga nek ma den kei. Mohenga nek ma a bang tawh tawp i ta? Nopsakna maw, pianthakna. Hih lamah pen mawhna bawlna hi ven maw? Tua hi takteh, hi takah Jesu nung zuihna ahi ve maw? Hong kihilh takteh koi nuam kici? Mawhna nuam kici. Jesu nungzuih pen haksa. Hih pen tuni-in ah man lo hi i cih kei leh i khuak tuni-in ah thu leh piak ding ve. Den a i genna ah head level ah bang a man pen a koih ding? Lai Siangtho cih ci ni, guai, khat, nih, thum. Khatvei lai. No pawl, ka zi cih a ci khawng om lai hi lo. Na zi cih man den lo. Tua zong inn pan bang kivaikhak cih kithei lo. Tua hi cianga hiang gen ding hi maw? Hih Lai Siangtho i ciamteh lai a guai. Piangthak khinte bang kipia, a tungah teng sim ni leh. Vangliatna, agape itna, pumpi ki-ukzawhnate, hehpihna tawh bangci hong kipiasa hi ngiat ahi ve. Tua leh bang ding hong kipia ci en ni. Tun hiah head level ah ci ni, i pianthak khit takteh bang a thak kingai ta ci ni na, a thak hi teng kipia hi ve. Tua khit takteh i sunga om kha maw ci ni, i sungah ci ni na, kha, lungsim, ahih kei leh hinna, pumpi ci ni. I kha pen Pasian tawh hong kizom ahih manin ah, i kha pen Pasian a ci ni. Tua leh kha pen a thak ci ni maw, born again ci leng. I lungsim e leh a thak ahi hiam? Rom a lian 12, a neu 1 pan 2 ah Paul uh in ah bang na gen ai ta? Na lungsim uh bangci kikhel in mate. Kipuahpha cih takteh lungsim Pasian kipuahphasak ding, ahi hang ei lungsim khel ding hi ven maw? Tua leh hih takah a thupi mahmah bang om hiam cih leh, hih kikalah mawhna bawlna Jesu nungzuihna ah na at vua guai. Hih ciang hih photphot ni maw? Pasian sep. Na at vua. Pasian sep. Thu um mite maw? Thu um mite sep. Thu um mite sep hi na. Thu um mite sep lakah nih om. Khat pen bang kici hiam cih leh, mahmah kei leh buai cih taka kibuai den ahih manin ah head, heart, hand, habit, identity tawh kipan identity a tawp. Thu-um mite sep pen nam nih om maw? Khat pen passive kici in ah, khat pen active kici. Passive i cih pen bang hiam cih leh phalna. Nang phalna na piak. Active cih pen nang sep na piak. Thu-um mite sep maw, hih pen pianthak khit tak ciang, den ciangin ah pianthakna level thum en to leng lem ding. Hong zui vua le, i pianthak khit ciangin Pasian sep ding om a, Pasian muanna tawh ei sep ding zong om hi. Ei sep ding lakah nam nih om a, khat pen passive, phalna, ki-apna. Nihna pen ei sepna. Tua leh sia ko hih dan zang ngei kei ung, dente Lai Siangtho sungah en leng na om lo ding. Hih i tel loh mana kha lamah khantoh theih nang breakthrough cih pen a om lo ahi ve. Hih lam nong phiatsak pak dih uh hia? Tua bel deih lai maw? Ka lai sai. Na sian cei tun. Tua khit takteh exercise leng ziahziah bawl ding. Hih teng i tel loh man ahi ve. Pasian sep, ei sep maw? Den ciang Lai Siangtho. Ka lai hih nop. Zui lai vua le khat vei lai. Pasian sep, ei sep. Passive, active. Ei ngiat in i sep maw? Zato ah a ki-at ngei teng nausuak a kipan cin a ki-at ngei himhim maw? Pasal numei cinin, pasal nausuak hi lo in ah ki-at ngei pongpong. Zato. Khudong lam dih vua le surgery a kibawl ngei teng maw? Lungdam ei. Hong dong ni ngei maw? Zato na pai takteh bang om hiam cih leh doctor pa kiang maw? Ci ni. A ki-at ding ci ni. A ki-at ding bang hi lecin, ki-atna pen nang sem thei maw, sem thei lo? Nang le nang na ki-at thei a? Ki-at thei lo hi ve. Tua hi ciangah hih ki-atna pen kua bek hi sep thei? Siavuanpa, doctor pa sep thei. Ok. Tua doctor pa na hong at theih nangin ah bangci, na pai lian le temta khat la vit sang at maw? Hi lo ahi ve. Bangci ai ta? Hong dong phot, hong dot khit teh bangci? Kua phalna ngen? Ei phalna hong ngen ahi ve. Tua hi ciangah phalna pen kua piak ding? Phalna. Bang phalna ai ta? Doctor pa na hong at ding mate, hong at ding ka phal hi, hi mawk ai maw? Tua hi ciangah, tua teng lawng thei lo ding cih bang om lo. Mihsi tawh hi ta i cia bangci ai ta? Ei pen doctor pa phalna pia. Kawlpi ah bel ei mi siavuan khat phalna ci bang se lo in ah bangci ai ta? Habot dia pai in ah ei mi khat pen tua dentist pa kiangah a sai na kikhak ahih ciangah a zum ci ni maw? A sikhan na kikhak ahih ciangah lampi ah kituak. Doctor pa zong motorcycle tawh, a huate motorcycle tawh. In, doctor pa ci leh, "Ei, no kua pai no a?" ci leh, "Ka lai na sikhan ang pai ve ong, kikhak ang kileh hi ve ong aw," ci. Ta leh amah a pai tawh kituak a ci, "Ei, koi teng ai a, a na pen?" ci na. "Hi ei," ci leh palai tawh pheksa lampi ah bot ziau ci na. Phalna cih dong om lo, hi na hi maw ci pheksa. Khatvei bang bot khial khai ciangah a kisin laitaka Zangkong ahi nong in ah, a na lo pen bot kha e. Ha, sia, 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 en a mo bu da ci na khawk kik leh tua bot leuleu in ah tunsak in da Christmas letsong sia. A pia da. Ei lamah tua dan kingah lo maw, phalna kisam maw. Italia motorcycle tawh lam lai-ah bot sia. Tua bang kingah lo. Khatna hih phalna pen kua piak? Kei ci ne guai. Kei piak. Na phal khit takteh, hong at khit takteh siavuan pan bang ci? Nang lum hithiat le lo hong ci maw, a dam nai lopi mah tun bang teng sawl? Lam siau in, hi mawk ai maw? He, exercise bawl. Kua sep ding? Siavuan pa kiang, kei exercise ka bawl loh mah banga nang kiang hi ven. Nangman sepsak o, lam siau o, siavuan pa ka siauh zawh lohpi. An ne, a thau khawng ne ken, ka tan zawh lohpi. A thak tangin ka tan zawh lohpi. A kici hia? Ci lo ai ve. Exercise kua sep? Kei sep hi mawk ai ve. I tel thei diam? Kei sep. En siavuan pa nangman sepsak o ci om hia? Om lo ai ve. A na laipi mah bang ci, pai khankhan kei, pai khankhan kei ve. En bang ci, siavuan pan bel hong simmawh sam e a ci om hia? Bang hang? Ka dam nading hi ci a kila tek e, i tel diam? Tun hong gen ding hi. Pasian, Jesu, Kha Siangtho bekin a sep theih bang om? Pasian taza suahna, gupkhiatna. Tua khit teh bang? Pasian mai-ah diktanna. Tua teng khempeuh pen kua sep? Pasian, Jesu, Kha Siangtho na sep ahi ve. Tua khit teh Lai Siangtho sungah, dena Rom a lian 12 a neu 1 pan. Hih zong a kibuai mahmahna bang hiam cih leh, sia tentan peten, Rom a lian 12, 1 pan 2 hi in, a nuaisiah sim kikeuh nawn lo e. Hong zui vua leh, Rom pen laikhak hi. Ok, laikhak pen gual nih ta sima nusia i om i ngei a? Om lo ahi ve. A patna pan bang dong kisim? A tawp dong a kisim ahi ve. Ahi hanga ei tentan i kipiakte bang, tang khat, tang khat ci dan ahi ciah a vekpi a kisim lo e. Tun exercise khat bawl ding hiang maw? Tua hi cianga hih takah phalna pen bang? Pasian kipua phasak un. Topa, nang deih bangbang in ah, cihte pawl. Tua pen phalna ahi ve. Pasian puah phasak ding. Tun gentehna na ci ni. Nunglam a naute a min bang ahi ta, pasal note. A neu penpen kua hi dei ta? A neu penpen i kum bangzah khoi ding? Tungpi maw? Ok. Tungpi a neu lai ci ni, amau gual bel senpin, ka tapa gual ciang ci ni. Kum 3 gual khawng a phak lai ci ni. Tungpi kum 3 gual khawng a phak lai, a kei le kum 2 gual khawng a phak lai a, sammet ding kei ci ni, sammet kei a siam mahmah ci pong ni maw? Tua Tungpi le a pa metsak leng kua hoih zaw na om a? Ci va le, ama le a tapa le a pa ah koi hoih zaw na om a? A pa ah bang hoih zaw ding? He, a pan pen a sammet pa cih bangbang dawh ngiungeu. A hiang a tapa pen bang ci, a lu na heihei cia phalna kipia lo. I tel diam? Tua mah bangin ah Pasian in hong puah sawmteh kei dan tawh kituak kei i cih det kei pen tua hanga e hoih zo lo. I tel diam? Pasian in hong puah lo hi lo, hong puah dan kibang. Dena a tapa pen bang ci, a lu na tangtang ai cia a hoih lo hi le lai ve. A metpa siamna zong kibang, a deihsakna zong kibang. A hiang a pa na nang cih bangbang cia na dawh ngiungeu. I tel diam? Tua pen phalna kici hi. Tuate nihna ah Lai Siangtho sungah un, ta un cih khempeuh pen kua sep ding kipia? Pasian ding maw, ei ding? Khat le khat na ki-it un, kua sep ding? I ki-it zawh takin. Cipah mah lam i cianga e dawh ngiungeu maw, dawh ngiungeu lo? Ei sep ding sem maw, sem lo? Sem lo i ve. Ok, tua le tun ki-atna ah doctor pan ama sep ding sem khin. Ahi hangin ah ei sep dinga hong sawl teng ci ni maw, i sep kei leh i dam dia? Dam lo ding. Tun nung bang pen khat in genna bang ci hiam cih leh, Zangkong ah khat ki-at in ah, ahi hanga inn lam na ciah nai peuhmah kei un, na ciah kik uh leh kikhuai ding hi ci. Mang zo lo va ciah to, kikhuai takpi e. Tua dan mah in ah i nuntakna sungah hih buaina lianpi cih pen ei sep ding, Pasian sep ding. Tua tawh kisai in ah tawm khat exercise khat i bawl kei leh, tunai bang zah ta, 157 maw, 157. A nuai a paisuk ni in ah, naupangte zong maw, vekin ah ken gen suak ning in ah. Ok, PowerPoint ah. A nuai a paisuak lai ni. Ok. Exercise khat bawl ni in maw. Zui vua le, freedom from. Koi pan suakta? Freedom to. Koi a suakta? Freedom for. Bang dingin suakta? Ok. Tua tawh kisai, papite maw. Papite na Paikhiatna 19:5 pan 6, Peter masa 2:9 pan 12 maw. Ok, khangnote. Ok, are you ready? Yes or no? Ok. No, John chapter 8:11 to 12 maw. Tang nih, tang thum zawk ve maw. 11 to 12, John 8:11 to 12. Freedom from koitak, freedom to koitak, freedom for. Bang dingin suakta, kua dingin suakta cih maw. Minute 5, minute 10. A Lai Siangtho na sim un la, tuate kikum kik ding maw. Tel dei diam? Nupite na kikum, na kiho pah uh, na kiho pah uh. Nupite dena phoih nih maw? Okay. Okay, do you have? Okay, naupangte zong mu maw? Okay. No. Okay. No pen John chapter 8 na hi vo maw, naupangte le sang naupangte maw? Okay, can you discuss together? That would be great. So, freedom from where? Freedom to. And then freedom for what, for what purpose? Zong a lian kian maw. Okay. Nupite zong na bang khat vo. Na tu khawm un la na kikum vo. Koi pana a suaktate hiam? Paikhiatna le Peter masa a lian 2:9 pan 12 maw. Na etkak vo le. Ei pen koi pana suaktate taktak i hiam? Tua pan dena tengah lengto kik ding hi hang ei. Mu hiam, mu hiam? A gen ding khat na kihih dih uh. Dena dan in a maw. Nupite zong liam hiam? Na zon ding uh pen maw, freedom from. Koi pan suakta? Mangpau in hong, Manglai Siangtho zong gen thei maw. In English, you can also write and you can discuss among yourself. What is real freedom? Ci ai zong maw, den ciangin a en kik lai ding maw. Hi pau, hi pau. Okay, Sunday school siamahte, naupangte netpih uh hi pen. Hih i tel mahmah ding kisam hi, bang dingin a suakta hiam? Dena ngasa bang hileh, fish tank panin ah koitak a suakta hi ta? Sual tungah maw. A yang a sual tungah suakta hi napi in ah, a suakta takpi hia? A si ding a hi mawk ahih ciangin ama pen na man lo maw. In tuni-in ah en to kik lai ding hi, okay. Nupite man ta maw, a man penpen in gen uh, ko phi teng thum phi thei ung. A gual khat ta zawh dih ziau. Ok. A man masa sa in ah ngah dih uh. Ok. Ready na hiam? Papite ready hiam? A nai lo maw? A lusu ding tata na gensak uh. Mohengai khim pawl. Ok, ci ni leh, ta leh tun gen pak dih ni leh, freedom from. Koi pan suakta? Peter masa lian 2, 9 pan 12 ah. Ok. Nupite koi pan suakta ci ei ta? Khat in nong simsak dih uh hia leh, i vekpi in ah maw. Ahi zongin note pen Pasian in hong teelkhiat minam, kumpi siampi pawl, a siangtho minam, Pasian mite na hi uh a, khuamial sung panin a lam. Ok, koi pan? From darkness, khuamial pan maw. Khuamial panin a suakta. Tua khit teh to koi ah? Freedom. Ok. Freedom to koi takah? Khuavak sungah. Ok. Khuavak sung. Tua khit tak teh bang ding ci ei ta? Pasian in a hong teel. Nge, tua ciang beng bong simsak lai, simsak lai uh. A nuai a pai lai. Nidangin Pasian mi na hih loh hangin tu-in ama mi na hi uh a, nidangin Pasian hehpihna na theih loh uh hangin tu-in ama hehpihna na ngah uh. Khat kuana a vekin ah simsuak, hong sim inla a vekin ah he ngai ni maw. Ahi zongin note pen Pasian in hong teelkhiat minam, kumpi siampi pawl, a siangtho minam, Pasian mite na hi uh a, khuamial sung panin a lamdang mahmah ama khuavak sungah a hong samkhiat, a hong samkhia pa nasepna a sem lamdangte a genkhia dingin Pasian in a hong teel mite na hi uh. Ok, kua na sem ding? Pasian na sem ding. Ok, to serve the Lord, Pasian na sem ding. Tua khit teh bang hi ding? Ama i teci ding hi mawk hi ve, ama i teci. Limpha, tua khit teh bang hi lai ding? A gen ding, a pulak ding. Tua teh kumpi bang ai ta? Siampi nam, royal priest, kumpi siampi nam. Tua teh bang ci? A siangtho. Ci ni guai, khat, nih, thum, siangtho. Khat vei lai, siangtho mate, khat vei lai. Hih siangtho cih pen set apart cihna, kituam koih cihna hi ve. Set apart. Ci dok le tuam koih. Ok, tuam koih. Hih Khristiante pen a kituam koih ding a hong sap. Kituam koih cih takteh kihel zau lo. Pasian pen siangtho, siangtho, siangtho cih takteh a dangte tawh kihel zau lo. Tuam sinsen hi cihna maw. Tun ei lam khawng nipi puan a nei teng khut lam dih vo, nipi puan. Ok. Nipi puan pen nasepna a silh teng khut lam. Silh nawn lo hi maw. Nipi ni ai kei leh ni thupi bek a i silh ai diam? Papite bangin bang khawng kinei ta, inn lamah khoh ai a. Hih khoh pen lo kuanna khawng silh hia? Silh lo. Hi mawk ai ve. Upa kiteel kuan khawng bek a silh. Khoh hi maw. An pham dong, an pham kem ding cih khawng ciang bek a i one set khawng kisilh sa. Ina, tua pen, hih pen a kituam koih ding mate, for. Tua leh bangzah in ah khuamial khuavak Pasian na teci siampi na a siangtho. A siangtho cih takteh kituam koih cihna hi ve. Tun, ka gen theih zel khat gen kik lai ning. Nidang in ah. Ok, lam tawng khat maw. Hih teng maw tawng khat. Hih lai sing teng a lai sing. Hih tawh ciang het teng lo kei lai maw. Ok. Tua ahih manin ah tuni-in ah ngaihsun kik leng a siangtho i cih pen tuamkoih. Khatvei ci lai ni leh, a siangtho cih pen tuamkoih maw, tuamkoih ci ni. Tun hih lamah en pak leng, nang a siangtho ding kiteel ahih cianga mawhna bawlna pen denin ah freedom bang hi ding? Freedom to sin maw, ahih kei leh freedom from sin? Mawhna pana suakta maw, Jesu nungzuihna pana suakta? Tun a tamzaw pen Jesu nungzuihna pana suakta, Pasian deihsep ding pana suakta kilehcih zawsop e. Tun na ut bangbang na om hang, vantung gam tung ding kilehcih zawsop hi lo. A from pen laih ngiat ding. Hong zui dawh leh, nang lungtom theih nadinga suakta maw, lungtomna pan suakta zaw ding? Ka nuaknuak hang Jesu nong it lel cih pen bang a cih nuam nai ta, a nuak dinga suakta cihna hi mawk ahi ve. Ka hanhan hang i hoih zawh loh mana Jesu nong it lel cih pen a hang dinga suakta hi zezen e guai. Ngaihsun dih maw guai, from le to maw. Tua hi ciangin ah Israel mite maw, hia paikhiatna bang hileh, koi pan ahi ta amau pen? Egypt panin ah koi taka pai ding? Kanaan gama pai dinga suakta uh. Ahi hang tua kikalah Exodus cin ah Paikhiatna 19:5 pan 6 ah bang, no pen a siangtho minam, minam dangte in ah Pasian bia lo napi no kei hong bia ding, no kituamkoih ding ci. Ahi hang amau bang ci? Ei Egypt mah haksatna tuak le Egypt ah pai kik ni, pai kik ni. Tulai Khristiante zong tua e. I freedom from koi pana suakta cih pen kitel lo. Kitel diam guai? Tua hi cianga Egypt pana Kanaan gam a tung pen a golte lakah kua le kua hi ta? Joshua le Caleb. Amau thei, kei Egypt a pai kik ding nawn keng. A dang. Tua hanga Joshua 24 sung bang ci? No a dang pasian tuamtuamte na neih uh leh teel un. Ahi hang kei le ka innkuanpihte na hih leh no a tamzaw cihcihna hia? Hi lo ahi ve, bang ci? Topa na a cih takte ko tu a dinga suakta hi ung a ci teng bek Kanaan gam tung e. Tuni-in ah zong piangthak kici khempeuh lungnuam zenzen lo, lungkham cih taka kham, a hang bang? Amau freedom from cihna hi takah. Tua hanga leitung mite gamtat bangin na gamta kei un. Leitung nate ah na lungsim uh tusak kei un cihna. Ahi hanga en bang ci? Leitung mi mah kihi lai cia ci den kei, i tel diam? Tua leh Lai Siangtho sungah un a cih teng khempeuh pen vantungah i sep ding maw, leitungah i sep ding? Leitungah i sep ding. Tuna ngaihsun kik ding hiang maw? Hi takah hong kisapna hang freedom from darkness. Khuamial pana bang ci? Khuavak ah. Ahi hang tun tu suna pen bang ahi ta? Jesu nungzuih pen bang ci? Hamsa hi cih lungtang hong kiguah ne nidang pan maw? Tun tua a vel nuam hi ta ve, a en nuam maw? Ok. Tua leh bang dingin suakta, kua adingin suakta? Pasian adingin a suakta. Amen. Tua leh hong dong kik lai ning ei leh, lungnopna taktak pen kua sungah om kici ta? Khatvei lai, lungnopna pen koi takah om? Jesu sungah. Jesu teng khut lang. Ok. Tua leh bang dia Jesu nungzuih ding a thupi pena kituat lo? I theih loh khatah i khuak sungin a dangah zong lungnuam zawnte cih lungtang khat om e. Tun zingsanga i gen to teng hih dih ni. Thungetna pen tuni nai bangzah kipan ahi ta? Nai 10. Ya, i siapa in ah, Sani ni thungetna pen nai 10 hi lo ding. Zingsang nai 5 kipan ding. Hong ci lian ding. I lungsim ah bang kici tek dei ta? Complain ding, bang kici ding, zekai lua kici ding maw, it's too early ci ding, 5 o'clock leh. Okay, too early. Baih lua kici ding maw, haksa kici ding? Haksa, ai maw, haksa. Ai hangin ah bang ci ding hiam cih leh, siapa in ah, tua zingsang nai 5 Maw, kha khat sungah pai zo teng budget, kha khat sung a pai zote a dingin maw, mi khat ciang kha khat sungah bangzah vei? Li vei. Li vei nai 5 sim na pai zawh leh 4000 kipia ding. A haksa lai dia. Hei! Na hi zo lai. Thupi ai maw tun. Phone zenzen maw. Ka lai sai. Ci maw guai na i sung tawng kikhoih tai na ci maw guai. Ok, tun maw, ci nei, zingsang nai 5. Maw, zingsang nai 5, thunget pen bangci, khatna bangci, baih lo, haksa, hih zo lo, ai ve maw. Ai hang, li vei, kha khat a pai zote dollar bangzah? 4000. Nupi pawl bang, dena baih lo a ci pawl bang bang hi di. Kha khat khitte, sia tua dan om lai dia. Ok, tun. Ngaihsun kik vo. Hih 4000 takte, zingsang nai 5 a tho a thunget pen bang hi ta? Baih lo a. Hi nang, pawlkhat bangin hi a, easy money ci. Baih lo a, haksa hia? Haksa nawn lo, hi zo lo maw? Hi zo lo a. Siapa kiangah bang ai ta? Zom lai diam. Tua leh hong gen ning ei. Bang dinga hih zingsang nai 5 baih a sa lo, a hih zo ngiat lo khat in dollar 4000 kipia dia cih takte hih zo lian. Bang e? Sum tha lo. Ok. Tua leh thu ngen leh kua tawh kiho ai ta? Pasian. Leitung vantungah Pasian thupi a sa pen khut lang. Hello, hello. Ok. Tua leh hih 4000 ngah ma a nusian tawh kiho maw? Hi lai, hi lai ve. Leitung vantung tawh a thupi penpen mai maw? Ai hang a hih a 4000 in a Pasian thupi sak van kei maw? Ok, tua hi ciang a. Ok, thupi, thupi, en o ya, nai 5 tho ding, Pasian tawh kiho ding, Pasian i cih pen, kumpite kumpi, ci lanlan ni maw, i kam tawh. Tua khit teh bang teng, vangliatna khempeuh nang a hi. La bang sa, nang a ding nungta ning ci mawk, nai 5 haksa lo a. Ai hang a, 4000 takte bang ci, sia nai 4 i khin dia. Ok, tua leh, hih Pasian a thupisak maw, hih 4000 a thupisak? 4000 hi maw, ka Pasian pen 4000 zai lo. Tua hang a, Topa Jesu'n bang ci? Hih mite in a kampi bek uh tawh kei zahtak a, a lungsim uh kei tawh kigamla hi. Na giate en se lo ding, keimah mang kicih nai ci ua guai. Pawlkhat in, he, a met phei pong maw. Tua dan. Tua leh bang ai ta hih pen. Ngiat takte thupi i saknate a hun kipia zo. Tha kipia zo. Hi zo ai ve. A 4000 ai takte baih sa ne maw. Hong baih ut to. Ai a 4000 om kei leh haksa. Hih bang peuhmah kua idea hiam hi lai ve maw. Agenda a sutuante bang nuak nuam hi lai. Ai hang, 4000 kipiak takte bang ci. Zom lai ding hih bang peuhmah pen a hoih mahmah hi maw ke. Tua mah tuni-in ah, ei a pen i hih zawh lohna. In, tua leh ei bang a kisam. Jesu nungzuih thupi hi i cih sam hang a, manphatna taktak tel nai lo cihna hi mawk ai ve. Tua hanga bangzah donga ci ni maw, crusade tentan ahi zong a tuamtuam i hih zonga hih i manphatsakna a kikhel kei lai thei lo. Singkung bang ahih leh i manphatsakna pen a zung ahi ve. A zung a kikhel kei leh a gah pen hong kikhel thei lo ding e. Standard maw. Tun gentehna na ci ni, hih thermostat bang bangzah a kikoih ta? 70 ahi ve maw. Ai diam, 70 ci ni. During winter ciangin ah bangzah bang a kia thei ta? Minus ahi ve. A pualam bangzah ta minus ahi phial zongin ah, en 70 ahi ciangah 70 a phak dong pen a sunglam in ah na puah den e. Tua hi ciah Paul uh te pawl pen amau a sunglamah a standard khat na koih khin dan, Jesu sang a manpha zaw om kei cih pen a khuak tawh head level ah amau na koih khin ahih ciangah tua tungtawnah a pumpi uh na leh uk zaw. Amen. En pen tua na hi loin i pumpi in ah i khuak leh uksak e. Tua ding na hi lo. Tuni-in ah tua a deih i ve. Hih seminar i man takte maw, Lai Siangtho in i khuak uk ding, i khuak in ah i pumpi uk ding, i pumpi le i khansa chet le i habit a vekah uk ding. Tua pen a base pen bang Lai Siangtho tawh kipan ding, Lai Siangtho mah tawh hi ding, i hihna pen Lai Siangtho a hisak kei ding. Tua le bang mun teng lian kisam i hiam cih pen tun step by step a kahto ding hi ve. Tel diam? Ok. Nidang bang hi leh bang ci ta, hia tul li veva bel hi khol lo. Zingsang nai 10 thunget ahi ve maw. Ai nai 10 thunget zong pen nupite pawl bang kici ta. Tua i man niangte pawl, ko nau nei kai ciang ua kitung zo mahmah lo, thunget bel a ut lo hi peuhmah lo maw. Nau nei. Ai anga bang ci. Tua ni mah cianga, ni khat ni tak cianga bang ci. Naupangte school supplies, naupangte sangvante pen tua nai 10 hi lo, nai 9 kihawm ding pen, tua i man niang le a tate pen nai 9 sat mang tung litlet ta. Nidanga a tung zo mahmah lo pen tung baih litlet. Bang hang ai ta? Lametna om. Ok. Tua le la sungah sa au au, Pasian sungah lametna om hi i ci au au pen bang hi ding? A pawi a dang. Thupi a guai. Na siai, na siai. Tua le tun. Ung zo, ung zo in mang khat ni ngei le. Koi pan suakta? Mawhna pan, khuamial pana suakta maw. Tuate koi a suakta? Jesu sungah bang dia suakta? Siampi ding, bangci ding? A kituam koih ding. Mate, set apart. A kituam koih ding. Tua le naupangte zong a maite, ka hih thei zel khat hih lai pak ni maw. Tua le hih takah phiatsak kik leuleu vawle. Ka lai sai. Tua ciang kitel ia. Manpha i saknate ah hun kipia. Khatvei ci lai, manpha i saknate ah hun kipia. Tua le zingsang thu ngen ning ci ta leng ngen zo mahmah lo i cih pen bang hi zaw ta? Manpha sa zo mahmah lo hi mawk ahi ve. Zingsang i thawh takte maw? Zingsang na thawh takte hang nai lo ding, thu ngen phot ding. Kha khat sung na nget zawh leh suai maw? Bangzah kipia ding? Pek nih khai. Om zo di mawk hi ve maw? A hang bang, i manphatsakna bang hiam ci. Ok. Siangtho cih tawh kisai in ah a telnop dingin maw bang khat, ei a panin a kisam kiau khat ci ni in ah, dente paupuai lamah tampi tak pai nuam hang, ahi hangin ah paupuai pai ma deuh in ah maw. I zat theih zel pen bang ai ta? Paupu le kua ai ta? Tuaiman Niang. Tel mahmah ta maw, Tuaiman Niang ci nei, khangnote dong ni ni maw. Ok, youth group. Facebook a zangte kua teng. Ok. Amau tegel pen ci nei, nidang in ah nungak tangval maw. Nungak hi in ah tangval ci nei. Tua leh hih takah a dang om lai a suak zaw deuh. In ah nungak tangval ci ni. Tua lai in ah Tuaiman Niang pen kua tawh zong kithuah thei. U Thangpute zong kithuah thei. Tuate zong kua zong. U Sigin Thangte pawl. U Sigin Thangte pawl tawh ahi zongin ah, Tuangpute pawl tawh ahi zongin ah, Tumphu Nila te zong maw, Nila ci ziau ni le guai. Kithuahthuah ci ni. Tua leh, Pau Pu e leh, nungak dang tawh kithuah thei a? Thuah thei ve. Tua laitakin ah, amau i status pen bangci ta, single ahi ve. Single i cih takte mi khempeuh tawh mingle thei. Ahi hang, hong kithei henla, hong kingaih tak uh teh, bangci ta, in a relationship. Engage pah na, engage pah nai lo maw? In a relationship a cih takteh, bang a cih nai ta? Kingai maw? Kingai ci ni. Tua leh tua a kingaih tak ciangin ah, tua i man niang pen ci ni, Kawlgam a om ci ni maw? Kawlgam. U Pau Pu pen Columbus a om ci ni. Seu sau, Columbus a om ci ni. Tua leh, tua i man niang pen leh Pau Pu ci ni mate. Ok, Pau Pu. Ci ni. Ci ni na, hong kingai. Ahi hang a, Pau Pu in ah bang na mu kha hiam cih leh, tua i man niang leh, hiah Tumphu Nila pen amau an na ne khawm in, tua pen mi man khat a na mu kha kiau. A kithuahna uh. Ok. Tua leh Pau Pu in bangci dan a feel ding ahi ta? Bangci ta? Tua bel piang kei, na sa lua ing. Na sa maw? Bangci ta? Na sa lua ing. Ing ci lai sa lo e. Tua bel piang kei, na sa lua maw? Ok, na sa lua ci ni. Pawlkhat na sa lua ci, na sa lua ci ni. Tua laitak a man bangci, Pau Pu in ah, tua i man niang bang dia nang Tumphu Nila tawh kithuah na hiam? Deih lo hi ci. Tua leh tua i man niang bangci dawn kik ahi ta? Kawlpau in ah bangci, na zi hong sa maw hi ta, mate, na zi nai keng. Kawlpau ah mengga ngagu, sai be sai da, ma pai bu. Thupi e, a kisai ciang ahi maw? Tua leh amau tegel i kineih, thuneih theihna ci ni, bangzah ရာခိုင်နှုန်း khawng bek hi dei ta? 50 maw, 50 maw? 50. Ahi hang, hihte tawh kithuah ding pen Pau Pu in a kham thei a? Kham thei lo. Pau Pu zong pen hih taka nungak dangte tawh kithuah thei lai hia? Thuah thei maw, thuah thei lo? Thuah thei ve, 50%. Tua ciangah hi thei liang kei vaw ci a nih uang kingai zaw deuh ahih ciangah bangci, amau pen engage i cih pen bang? Zuthawl pia maw? Zuthawl piak takteh ci ni, tua i man niang pen Tumphu Nila tawh kithuah thei lai a? Thuah thei lai maw, thuah thei nawn lo? Thuah thei lai, thuah thei lai ciang khut lang. Thuah thei nawn lo ci ciang khut lang. Zuthawl kipiak khit teh. Thuah thei ci a lam lo, thuah thei ci a lam lo teh a bang? Kithuah sim thei a ci maw? Bang a, ai kei leh kisuang lua lam lo. Ok, tua leh. Hah? Kithuah thei nawn lo. Ok. Kikham ta, kithuah thei nawn lo maw? Numeite leh kithuah thei maw, kithuah thei lo? Kithuah thei lai, ok. Kithuah thei lai a cite na, amau i kisaina pen bangzah ciang hi ding, 50 pan bangzah ciang kah? 75 maw? Numeite 75 ci hiau e guai a dang e. Pasalte ne. Tua dan mah. Zite gen khit teh tua man ci den lo ding e. No a zong ngaihsun maw? Den a kithuah thei lo ci, zite 70 le tua hi ci maw? Hau. Remote control pen. Hausapa ci dan a, he bang le bang le bang. Hausapa tua man hi ci den kei cia bang ci ta. Nang hausa hi ve cin. A zin, nang zong nang ci khat ci buang ve, nang hausa ci le. Tua ka zi ci zong a man hi ci sa. Hi maw guai, tua kipan i nang kivel nawn lo de te. Suakta mahmah le lo. Jikita pa. Jikita maw. Tua le hih mun san takah ci ni maw. 75 ci photphot diam. A khel kik niam guau hia. Numeite 80 ci le 80 ci le. Ok, 75 ci ni maw. Hih sangah engage ta, bang hiam cih leh serious ta maw. Ahi hang, tua sangah serious zaw pen bang hiam cih leh married maw. Ai diam, tua married takte bang hi ta, Pau Pu pen hong ciah vingven Columbus pana koitak Los Angeles ah. Vanleng pen zan thapai ngak. Zan thapai ngak khit tak ciangin ah koitak a pai hiam cih leh, Los Angeles pana transit maw. Korea maw. Korea pan koitak Kawlgam maw. Ok. Ina, ci ni. Tua i man na dawn ci ni. Tua takte bang hong nei uh hiam cih leh vow ci-in ah kiciamna hong nei uh e. Hia guai. Kiciamna nei ahih ciangin tua i man niang le Pau Pu hi ta. Pastor ten bang kiciamsak ai ta. Sihna lo buang, tate bang. A hau a, a zawng zongin, cihmawhna le gentheihna ah. Papi ten ci a thau a gawng zongin ci ba. Tua bel phamawh lo. Ena. Puan leisak pahpah kul phial zongin maw he. Tate a hau a, a zawng zongin ci, kiciamna khat om ci ni maw. In tua takte amau i kisai theihna le a kizopna pen bang hi ta. Za ah, za ahi ve. Tua hi leh, tua i man niang pen tumphun nil a tawh a kithuah thei lai dia. Thuah thei nawn lo ahi ve. Tua hi ciang nil a in bang ci dia, tumphun nil a in ah, nidang lai dan in ah bang ci, kithuah ni ci a man zol den. Ahi hang tua i man niang in ah bang ci, kei pen Pau Pu a hi ta ing ci a nial ahi ve. I tel diam. Tua leh tua a nialna pen kua a itna? Pau Pu a itna ahi ve. A zenzen a, tua i man niang in aw leh na ci leh kua a it lohna? Pau Pu a it lohna. I tel diam. Tua mah bangin ah nang Satan le mawhna na nialna pen kua itna na lahna? Jesu itna na lahna. Pau Pu zong, nil a zong, tum he, hia, Sigin Thang zong ci a na kipheng thuah leh kua it lohna? Pau Pu it lohna. I tel diam. Thupi ei maw. Tua ahih manin ah Pau Pu pen aman a mi ngiat a it hi mawk ahih ciang a, Pau Pu zong bang ci, Kawlgam ah sawt na tam pian. In ah tua khit teh I-130 cihte pawl tawh hong sam ci ni maw. In ah tua ahih manin hong pai tak teh Pau Pu pen hih tak a theih lai-a bang a thei ta, sushi boss. Ahi hang hong pai sungah saina kiteng mawk ahih ciang a. So, so, kham sia so. A saina kiteng ahih ciang a lo tama na suak ci ni. Mi a. Ahi hang bang phawk ahi ta, a kiciamna phawk kik mate. Aw, a hau a zawng zongin ci tel diam. Tuni-in ah i nuntakna sungah tua i man niang a lungke mawk leh tua itna pen agape itna hi dia? Hi lo ding ahi maw. Tua leh khat hong gen ning ei. Kituam koih cih tak ciangin ah maw, kituam koih ci ni. Tua leh freedom from ci ni. Kua khut teng panin ah tua i man niang pen a kilakhia hi ta? Tumphu Nila, Tuangpu, Sigin Thang, tuate kiang pana Pau Pu kiang ahi ve. I tel diam? Pau Pu tawh a omkhawm ding, Pau Pu tawh pum khat suak ding a kilakhia ahi ve. Tua mah bangin ah ei zong i nuntakna sungah Jesu Khazih mawhna tawh a om om ding nawn lo-in ah amah tawh pai ding. Tun, amen. Tun pen a masa penpen ah Jesu a ding ci ve maw. Tun Jesu a ding nungta leng kua miat zaw cih den ciangin ah en lai ding. Tua ma deuh in ah tua i man niang pen ci ni. Pau Pu a ding a kituam koih theih nangin Pau Pu tawh a omkhop ma bangteng a nial kul? Sigin Thangte a nial kul. Tuni-in ah ei zong khalam nuntakna sungah i picin nangin, Jesu nung i zuih nangin kua nial kul? Satan, mawhna, ci le sa i nial kul. En la nial se lo. A Pasian na nipi ni a la lem mahmah. He, inn tun ciang la a ngeina mah bang cih pen kua i it lohna? Jesu manpha i sak lohna. Hua a sik ginthangte pawl, tumphun i late pawl mah tawh kithuahthuah. Paupu tawh la kithuah thei zel. Tumphun i la tawh kithuah lecin Tuaiman Niang na pi muh lai dia. Bangci muh ding, Tuaiman Niang pen no bangci gen ding? Gina lo ci ding maw, ngina lo ci ding? Ngina lo. Thupi maw, ngina lo hi maw kai maw? Thu, gina lo maw, ngina lo. Khat peuhpeuh ci lel ni maw, ngina lo. Tua leh, tuni na zong ei, zingsang i thawh takteh maw, mawhna hi zongin ah ci le sa in bangci ding? Hong vil ding maw? Nang khua pha dia lamen, ai kei leh nisa dia lamen, ai hanga bangci, guah hong zu, snow hong kia, nang bangci, Topa phat zaw ding maw? Phun zaw ding. Ngaihsun man nai lo a na kam pan bangci, den kei, i Columbus mahmah zong ci. A mun danga tai ngam la hi tuan sa lo. Bang hang, a da zong nasem ngah zo tuan lo ci. Cina bel hi sam lo, cinopna ah. A Columbus a khuahun pen kua bawl ai ta? Pasian bawl. Tua hi cianga nang a zingsang na thawh liante hiah a sik ginthangte tua, tumphun i late na tua dan tua dan ci ding. Ai hang nang bang ci ding? Nidanga na muh dan hi nawn lo ding. Oh, Topa i hehpihna hi mawk lo maw? Mate, Topa i thupha hi. Cia nang lungdamna tawh na laihna pen Pasian itna na lahna. Amen. He, na tate sang kah dih ta, tho un ci a tho nuam lo kei. Tua laitaka bangci heh sawm na ve maw? Hih tate zaw bangci hiam na ci sawm laitaka, oh, Topa thupha hi. He, tanu tapate, Topa thupha hi. No a thumang cia na aw na nemsakna zong pen sik ginthang na nialna hi a, kua na itna? Pasian. Upa upu na itna ci na. Hei na, Pasian na itna. I tel thei na guai. Tua hi cianga tua Pasian itna tawh ci le sa na nialna pen biakpiakna hong suak in, tua pen a hingtang biakpiakna cih tua hi ve. Tua hi cianga biakpiakna cih pen biakinn sung bek hi lo mate. Tun sik ginthangten a cih sima Tuaiman Niang kei upa upu a cih pen upa upu in za kik le amah a laisai kei ngit taktak ei cia amau i kizopna na khauh mahmah ta e. Amen. Tua hi kei le Tuaiman Niang in sik ginthang la zui zel, hi la zui le, hi la zui zel, hi le bang hong suak ta ding mate. A ngina lo. Tuni Khristian ngina lo i om hia, om nuam lo mate. I ut hia, ut lo. Tua hi cia kituam koih i cih pen biakpiakna hi pah hi ve. Amen. Mi pawi na pai tak cia zong bangci, mi pawi a traffic den kei cia phun sawm na hi ve. Tua na phun sawm tanga bangci, Pasian phat mate. Tua zong pen biakpiakna mah maw. Ok, a tom khat hi lai pak ni maw, break time i lang maw deuh ina la dik tak ta ni. Pai dih uh, no teng. Ok. Khat nih. Ka lai sai. A tawh B tawh C tawh ci ni maw? A B C ci ni. Amau teng in ah a nasepna uh a company kibang. Maw, company kibang hia? Kibang. Ai ve. Biakinn ah zong a lawp dan uh kibang hia? Kibang. Hi mawk ai maw? Mi khut lam hun ah zong lam ci ni. Hi na Pasian phat zong ah zong phat ci ni maw? Ci ni. Ai hang a nasep hong pai tak uh teh first shift te nai bangzah kipan? Nai 6 ah kipan. Amau nai zong bangzah pai? Nai 5 le a lang. Pawlkhat pen nai 5 maw? A nasep lawp lua ci bai lo, pak kingah lo ding lau sa. Tung bai in, tung bai in a, tung bai in a, wa suk a phone mengmeng in a. Ai hang a tua pen bang, pak kingah nop man ci ni maw, thuma pai ci ni. Ok. Ai hang a bang ci, tua ni pen lam kibawl citciat ai ciang a, lam ah A, B, C. Nai 5 pai uh pen, tuna tawmkhat zekai di ta maw. Ai hang a hun pen lap veve ci ni. Lampi kibawl ai ciang minute 15 a ngak uh kul. Minute bangzah? 15. Tua ciangah hih biakinn sunga a khami mahmah, zong a kamsiam mahmah pa pen, Topa phat mah nuam hi a ci si pa pen bang ci. I ta phun ci tang phun e, hih Columbus zong a bang cia, US zong cik ciang lampi bawl kizo ngei ding hiam? Cik ciang lampi bawl kizo ngei ding hiam cia phun a maite hon tum zel. Minit 15 pen banga zang? Phunna, hanna zang. Heh lo mahmah i cianga a tun takte zong heh suak lai e. Aia, heh suak lai cia a nasepte semkhia lai cia taithuak lai. A taithuakte ciah kik lai cia bang ci ina, kong kihon pak lo a zin taithuak beh lai. Tel dia, a zin taithuak beh. A tawpna a inn lawite nangawn si lai ve. A vekpi a maw, a zi a tate a vekpi a taithuak ci ni. Tua pen koi pan? Minit 15 pan maw. Ok. Tua hi manin hiah nihna leuleu pen, sawt cia ci phone line ah, amah pen bang tong buai, TikTok tong buai ta mah. Ong en in, ha, hu, cia. Tua khit teh tulai khangnote dana bang ci ta. Tua hi rap late dana, dung, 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 mate. Tulai naupangte zang ia guai. Tuibuk sung bang lut leu lum ziazia. Ong pusuak pak nawn lo. Tua na thei kha teng khun la. Nak sawt thei mahmah mate. Minit 15 pen aman leitung hun tawh hong beisak ci ni. Hia a thumna pen. Na se lo maw. A thumna inah hong phawk kik lian. Aw. Topa thupha tawh kei zingsang a tho thei lo ka maw cia, Topa tawh lungdam kohna maw. Kawlgamah mawtaw neih ding cih tham lo, RTC sam nangawn a guk tuan. Bus sam nangawn a guk tuan. Malaysia nangawn a nidanga tua bus pek nih man tawh kituangte ming ciah takte na bus letmat ciah a ngen veuveu. Hello, hello, thei a guai tua. Tua hi veng e cia aman tua na sin thu sut leng maw cia aman minit 15. Bang na ci? Lungdam kohna na zang. I tel diam? Tua leh hih teng sungah kua pen Khristian taktak, thu um mi taktak hi na maw? Ok. Sina maw? Ena te zong pen a um lo hi lo, a hang pen amau pen bang part time Christian. Tuni pen ei part time Christian te lo, ena le bina te maw. A hang biakinn sung tung le i khen thei a? Khen thei lo, a veka khami, a veka mitsi. Thu bang ngetsak le zong pen mitsi le nawn lo, a mit kang vek tawh. Nang tua si lo ne sa. Topa hopihna. Cizah donga ci ni, a Kha Siangtho letsong teu a kibang. Ai hang koi mun ang kilamdang ai ta. A pualamah hi zen ai ve guai. Thupi ai maw, a pualamah tuninah part time Christian niang kisam hi lo. Bang dei ta, full time. Tua mah bangin ah tuai man niang zong pau pua dinga part time zi ding ang kipia hi lo, bang dia kipia hi ta, full time. Tunia i buai mahmah na tuai ve. I kizom ngitnget hiam? Khut beng a kipsak dei hum maw. A hang i khanzah dinga i khan lohna pen bang hiam cih leh biakinn sungah kikhen thei a? Khen thei lo ai ve. Bang a kikhen thei? A pualamah. Na up keu le zing ciang sport day de hi ven maw? Ong lel, thai ciang ong lel photphot leu cin kikhen thei de ve. Pawlkhat pen pawlpi upa khawng sem ai kei le president khawng diang. Bawlung suite mi tawh khawng sui mawk e. Heh le a nuak nuam lai om lai maw? Zawh mateng ci. Hello, hello. Ci ua guai. Biakinn sung le biakinn pua ci ua. Ka nuntak zia kibang hi. Ka lungduai zia kibang hi. Ka maitai zia kibang hi. Ci ua, kimawlna zong. Ka lela ka zo zongin. Ka mai a tai hi. Ka koi si sut khol kei. Tua ciangah i buai mahmahna pen bang pana kibuai hiam cih leh, hih kituam koih lohna maw? Freedom from, freedom to. Lungtomna pana lungduaina. Muhdahna pana itna. Lungkhamna, lunghimawhna pana lungnopna, dahna pana lungdamna. Tua hanga ei sungah bang Kha Siangtho hong om takteh Kha Siangtho gah nam kuate zong a om pah hi ve. Amen. Kha Siangtho gah nam kuate a om hi inah, a hiang tuate pen bangin na khuh cip hiam cih leh, meivak bang ahih leh bangin na khuh hiam cih leh, a tungah a khuh tam mahmah e. Tun gentehna in ah cell phone bang ci ni maw. Hi takah a tang hia? Ka cell phone tang maw, tang lo? A tang hia? A tang mah ve le. Kimu lo. Ba kimu lo. A liah a om ahi ve. Tua cianga dena i gen agape itna i sungah om, om lo? Om. Ahi hang en muhdahna pen na nial lo i cianga tua in na liah. I tel diam? He, na giate kizaw le, nang a lungduai pipi, itna nei pipi, nuakna khawngin na liah, nuakna na liah, na liahsak nawn ken na ci uh guai. Mi tawh kitehna khawng na liahsak nawn ken na ci uh guai. He, ei pen kitehteh kha ding ahi a guai. He, i nasepna khawng nuam ei maw, pawlkhat bang nasep ngah nang thu ngetsak un. Kingah takpi e. A ngah tung pen bang ci ta? Na nasep a nuam hia ci le bang ci? Ka lai nuam lo, nasep tawh zong kibang lopi sum bang ci? A mawk nang kipia bang hi lo maw ci. Hong sawt piante bang ci? A nunga lut khat ama sanga tamzaw, pia 50 tamzaw et takte bang ci? Na nasepna nuam hia ci le bang ci? Thadah sa me hi pah lian e, a hang bang? Kitehkakna tawh om e. I tel diam? Tua kitehkakna in ah ei nuntakna pen tampi tak hong susia e. Ei pen a kitehkak dih lo, Lai Siangtho in bang ci? Nang pen a tuam vilvel a Pasian in hong bawl. You are fearfully and wonderfully made, ci hi ve. Tua hanga i let buai bang pen hih bek hi napi in ah mi tawh a kibat het lohna maw? Leitungah mi zah kibawl a kibang om lo ci zen ahi ve. A tuam vilvel a hong kibawl hi napi in ah en bang ci? Mi cianga ci den ke. Ei mi i buai mahmahna pen bang hiam cih leh mi tawh kitehkakna tam e. Tun i kammal mahmah zong note na ding lai uh maw? A hang pen bang hiam cih leh note na kitehteh teng ci bang hi tuan lo. A lungduai teng a kiteel hi zaw hi ve maw? He, en pak ni. Gualzo cih khat kammal e. Hunzangten zong hi deih mahmah e maw? Bang a cih nai ta gualzo a cih takteh? Tangtun ai ve taktak a maw? Gualzawhna lianpi. Ai hang hih kammal nih en leng. Ci ni, Pa. Pasian hong dong dih na ngei leh. Gualzo cih kammal nih, gual i cih pen bang cih nai ding? Kei bang le ka khangual maw? Ka lon. Khangual teng bang ci? Tuate tunga tuang. Tuate tunga tuang hi zen ahi ve. Lai Siangtho in ah ei pen khangual tunga tuang ding deih maw? Ai kei leh mite khe a silsak ding. Mite khe. Ai hang ei kihilhna ngiat pen gualzo ci limlim i cia kitehkakna khat om e. Ai a guai. He, nupite bangin bang ci? He, nik le puan a deih mahmah khan gen ding. Nang leisak pak lo ding. He, tua pen nucing in, na zi pen nucing ci pak ni. Gen ding. Ai hanga tua lei ding cia Kawlgama na vaikhaksak laitaka tua dan liante mah nulun in na nei. Hong tunte nucing a deih lai hia? Deih nawn lo. Ba deih lo pong. Min silh khin. Min silh. I tel dekdek guai. Tua le tun khat hong gen ning ei. I lungsim ah den ciang maw? Tua tek tun a liahte a khaih di ve. Ciau koi na giate a khami lo hi kei teh. Hong liah tam lo. Tua liah. Ok, tua i cianga bang ci hiam cih leh, tu laitak ci de, dollar 60,000 hong kipia lian le maw? Mawtaw mi neihte mah lei ning a ci kua teng? Om lo. A tuam deuh lei ning a ci teng khut lang. Sumi, he, tua zang de. He, a dang lam lote le, lam, kisuang lua lam. Tua le bang dingin ah a tuam deuh kici? Mi neih lo i cih pen bang hang a mi neih lo deih dong? He, a tuam khat ki-ut tek e, i tel thei diam? Tua pen i vek a, kei a kipat i vek a i ki-et kik ding suak ve maw. Tua in liah cih tak ang liah gualzo cih khat. Ai diam? Tua hi cianga hih pen ei a gualzo ding kisam hi lo cih maw, tua khat den ciangin a en lai ni na. A gualzo ding kisam hi lo, a tangtun ding ang kisam. Khat vei lai maw, gualzawh kul lo, tangtung ding hi ziau, tangtun ding. Tua hi mana nang nidangin ah bang dana hi thei ta. Kha, bawi aw, mete, nang lai hanciam in, lai hanciam lecin bang ci ding? Pil ding, hi phot e. Pil lecin bang ci ding? Na khan gual ban ding, khan gual ban lecin bang ci ding? Gual tungtuang lecin bang ci ding? Nuamsa ding, hi mawk ahi ve. Nopsakna pen hih lamah na om den pan e. Tuni tua hi lo, ei pen bang ci? Tuni na Topa deih sem kha ka hih manin Topa sungah ka lungdam hi, ka tangtun hi ngiat e. Ai anga nidanga i kihilh dan pen bang ci? Bawi nang pil ding, pil lecin bang ci ding? Laitan tampi hi ding, pilna nei lecin bang hi ding? Nasep hoih ngah ding, nasep hoih ngah lecin bang ci ding? Gual tungtuang ding, tate lungnuam ding. Hih pan ahih cianga i lungnop ni om ngei nawn lo. Kitehto, kitehto, kitehto. Ai hang Topa Jesu'n bang ci? I nuntakna sungah note pen mite na a semsak ding lo. Kei pen mite na a semsak ding kei in, to serve others. Mite na a sepsak ding. Tua hi ciang nang bang ci, mi tawh kiteh kul lo. Tuni bang ci, zingtho. Tate kiangah bang ci, Topa nong it hi, Jesu min tawh thupha pia na hi ciang. Aw, Topa nang deih khat sem khang hi, ka lungdam e, hi pah ziau e. Amen. Tua hi cianga, en i lungdamna pen hua a pekpek a koih e, ahi a guai. Tua hi cianga, i tuntunga zong bang ci. I tuntung inah, maw, i tuntung ngiat inah, bang le bang le bel, inn sa pia zo leng bel ka lungdam in teh ci. Ai hang inn sa pia zo khit teh bang ci. Inn khat nei leng. Inn khat nei khit teh bang ci. Inn bil, mate maw, tua hoih, tua teh bang ci. Inn bil i khit zawh masiah ci ve maw. A khin bangzah ci kidong kei ni. Khin, khin leng zong bang om ding. Khat na om ding e. Tua hi lo ding. Tuni inah gualzawhna hi lo zaw inah tangtunna maw, Pasian sepna. Lungdam ei, Topa'n thupha pia no. Tua le naupangte om lai, i break lian maw, nai 3 ciang break ni inah khat hong gen ning. Makai nam thum thu maw. Inah hih pen. Khat, nih, thum. Den inah hoih pen kua pia hi ta? Pasian, tua le tun amah pen lusu lamah pen koih le. A nihna, thumna maw. Okay. Okay, I'm gonna tell these stories. Okay, naupangte na ngai vo maw. Okay, I'm gonna tell these stories. Tua le, there are three leaders, and they had 10 members each. Okay? How many members do they have? Okay, this is called leader A. Makai A. Leader A. Leader B. Leader C. Okay. Ci ni. A inah bang ci hiam cih leh, they were near a jungle, and they have been staying there for some time, and they are very tired. And the leader is about to say to all his followers, his group members, and he wanted them to move toward the apple tree because it's going to rain soon. But however, what did he say to his group members? He said, "Stand up, follow me." Okay, what did he say? "Stand up, follow me." Leader B says, "Now we are going to move to the apple tree. I said to you, now." What did he say? "Now we are going to move toward which one? The apple tree. I said now." Leader C says, "While we are enjoying here, it's going to rain in a few minutes. But there is an apple tree over there. If we go there, we will get dry. Number two, we can also eat apple trees. Which leader do you want to follow? Which one? A, B, C. C. Okay. Amau pen apple phungah pai ding ahih cianga, A in bang ci hiam cih leh, tun, ding, Hong zui, hi zia ve. A paina gen hia? Gen lo, bangci zia ta? Hong zui ding. Nihna in ah, tun apple phung pai ding, B in ah. Apple phung pai ding, tun ka ci ve. C in ah, tun nop i sak hangin ah, a sawt lo in guang zu ding hi. Ahi hangin ah apple phung pai leng guah i thuak kha kei ding a, apple gah zong i ne ding hi. Bang hun ciang na pai nuam uh a? Ok, nute pate dong ning ei leh, A, B, C. Koi group a ut pen? C. Bang hang? Bang gen cian? A paina ding mun hia, B in zong gen ve leh, apple mun, apple tree. A hang gen ci uh guai. A hang gen. Ok. Pai kei leh bang ci ding? Guah thuak ding. Pai leh bang met ding? Tun den ciang tua pen Topa Jesu nungzuihna lak nuam e maw? Tua leh a vek uh a pai nopna kibang maw, kibang lo? Kibang. A nate na zui nuam hia? Zui nuam lo, a hang bang? Tel lo, hong zui ci ziau e maw? Tua leh nute pate na koi dan makai thupi sa pen? En i tate koi dan a makai? Hei, hong pai, pai. Hei, innkuan thungen ding pai. I cih ziau pen koi? I taten bang dia, pa bang dia thu gen ding? Hong dong kawh. Hong dong kawh i cih pen A na maw, B na? Tua ciangah bang dia thu ngen dia cih leh, thunget a hang hi dan hi. Mate, Pasian pen tua hi na, i nget teng pia hi ci-a lungduai taka i genna i tel thei diam? Nang tuni biakinn pai ding, puan gawlan nei silh a cih takteh, tua pen tua ciang i gen lian leh bang, puan gawlan nei silh i cih takteh bangte, biakinn pai ding i cih cianga B. Bang hangin maw hong cih leh bang ci ding? Pasian pen a kilawm ahih manin ah i sung i pua kilawmsak ding, hong ente a dia thupha suak ding a cih pen C na. I tel diam? Tua leh C na bang dia kideih? Gen cian ci bek hi lo, gen vo. A sep mana a metna le a sep loh mana supna. Khatvei ci lai di. Supna le metna. Khatvei lai. Supna le metna. Khatvei lai. Supna. I theih loh kala i brain, i khuak in a tuat hi gige ve, supna le metna. Deninah bang dinga thungen nai 5 pen a phunphun khat pen 4000 a ahih teh bang dia lawp mahmah? 4000 hileh met ding cih thei. I tel diam? Met ding ci-a tuat inah, tua 4000 ngah kei leh muh theih loh thupha pen thupha a tuat thei lo. Jesu nung i zuih theih lohna zong pen tun gen ding hi, tua tawh khum lian ni maw, minit 5 lian inah. Lungdam ei, khutbetna pia dei guai, mentate. Den ciang man kizaihpih khawng na mu le zong, man kizaihna hun kihong ding. Man kizaihna hun kihong ding hi maw. Tun ei thu um mite pen Satan in hong khim ci pai ve. Mawhna na bawl mana na metna le na supna tuat o. Jesu nung na zuih mana na metna le na supna tuat o. Limtak tuat taktak leng koi hi zaw ding hiam ci maw? Ai ve, tuna minit 5, a yang thupi lo nate minit 7 break time lanin maw? Ai ve, tua le thungetna khat tawh hin maw, tua hi takteh den ciang koi ci kalsuan ding maw? Hih tawh pan ding, bang ai ta? Met sum, met sum. Denate bang dinga thumnate lawp pen dei ta? A met nang thei, a zuih mana. Hi kei leh a sup nang thei. En Jesu nung zuih ding bang dia haksa sa hiam cih leh, i zuih mana bangteng met dinga, i zuih loh mana bangteng sum ding cih pen i khuak hilh nai lo. I kha bel thei ci ni maw, i kha bel piangthak thei. Ahi hang i sungah tua pen thupi mahmah e. Den ciangin ah Lai Siangtho sungate tawh en ding, tuate koi cih ding cih maw. Kan thungetna neisak ding.